Yes, kwa net. Karibu bana, back to the show. RAY-FELI Studios, kimi producer Tobiazo en ireyu. Ka tembelonji ra en konyinet. Kanyoru koyai tugukyik en yu mambo zake so. Ko in kwa net moiboti ot camera kanyokoti kityo chon kokibire story lakini kanyoru Tobiazo koyai tuguk ale moyoche kora ametok mafans. Ak kwanek chetieni kora nini producer onyocherunen nebo beats ireyu. Konyo Isairasa ot Faith mi ot Miliga. Kwane ba producer Tobiazo en Sunset. Kwane kityo otep kityo Tobiazo komi ano. Kotibo Kericho inyoru Tobiazo en Sunset. So mwage ba Tobiazo nini mwage ba. Ngenge meetings chakuka tu. Alright, asante sana. Mwani kongakina Ray-FELI Studio. Kutembelea nje. Angoito ya kazi. Mambo yangu simunaona. Ko hata chanti ni tukula ko tagatin kabisa. Akabaibai kora yon kobwan okera. Akabaibai kinyonge katangu. Nini ko chorwananyun. Ako kikoyat YouTube akine umuche subscribe nchi ako viewen ako share kora ako comment kora. Kibare RAY-FELI Studio. Mayo yana lakini wasacheni RAY-FELI Studio ko mamiten akane sindonige. Korge machi nyorwan akane inyorwanen Kanan Magic Studio. Isire kole DJ Tobiazo. Aki subscribe and all in bits and lotan ko inyortan lotan muche iswe bits nage jamna nam ka tienda ichenge tienda aki birwa simet jami yana nambasha chu akolo ko subscribe and muche ako view and ako share kimwa kongo kabisa. Asante karibuni. Leo ko kaste Kanan Magic Studio. Ko subscribe and koyote Tobiazo. Koyoto Tobiazo. Tom go 24 hours. Kokasis my fans. Go. Kokasis my fans. Tago new channel. Kochuti ono ako subscribe. Go up in any link nebo Kanan Magic Studios in comment section na nyu. Chuti ono. Chile link ino gityo. Ako togi ne bi ne oni chill gityo. Sawa. Ngoren. Yani kecho kotoritas ko akilenjini.